Belaino koktuma kotor kasai bhaiga Tripura Hasteo Khuna Interlocutor ni update kok thmangkha jeng gumati TV samani tongo Hasteo Interlocutor fainai hanmani kok tini mokthang engnani Thangwi tongo Tiprasa rungni puituno tini mokthang khlaika Tipramo thani Supremo Bubagra Pradyut Bikram Manikia Khuna 12 May 2023 ni salmariwo eke misra Tipra Hasteo Yapri fainai hinai kok thma o kok thma tei keboya kok thma saka tei memorandum ni phasing tei kaisa notification rikha Government of Tripura Anke kok khe haise Tipra Hasteni Tiprasa rok naisingmani mol sampakha khana MBB airport of Haisha by Senaino Interlocutor Tamoni hinba tini Tiprasa rok bellaikheno naisingi tongmani o Interlocutor no Tamoni hinba Interlocutor ni bisingte no Tiprasa rok ni manthai manui mano hingke jeng obono tamoni naisingya tongnai hinai samani phiaba tini o kok mukthang khlaika Tipramo thani Supremo haino hai Bubagra Pradyut ge faidi norno jeng tebo mangphli phurungnai oboni bisingtei norok nai tongo Gumati TV